aphrang ke APHLC alongsi dolo. APHLC along tame nangli ke ingtang kring abang phuiklo. Seta kopi APHLC aphan ning kedokde si BJP along vangra, la-an APHLC amonit ta nangli kevan dolo. J I Kathar aphan to nangning kedokde chot ma? Mate aparty aphan to ning kedokde ma? Mate komat ma aphan nangli ning kedokde dokok? To, pini nangli nangkarju alam neli nangthakpo, lapen thu Karbi Anglong arat atok anu solangdo arat ta pachini nang, neli ethe alam ta chobaibe, neli ahok alam si thanji. Ahok lo, ahut isi ke neli J I Kathar alongsi kam klemlo, Sankur arat nangchini hurlo. Lasi hadak ke isi nangli nangarjulo komat aphansi nangning kedokdelo pulo. Lasi hadak abang ke aparty aphansi ning dokdelo, lapen ke aparty pulote komatlo pulo tangte aparty along arongpi ke akehai J I Kathar pu alang hailo. Lasi neli haladak abang ke ining kedokde puke anu kaprek kaprek aphan puke neli langjok phlotlo. Mane alangli inut aphan keklem kedam kechokche, rat aphan kechongthui pon, rat aphan pusi kepechobai pon, rat aphan apharlo kechior pon, lapusonsi Kathar sangho keklem bom. Laso apotsi isi abang lam lote Kathar sangho aphansi ning oilo pulo, bari APHLC aphansi ning oilo. Lasi isi langdam nang. Anu kaprek kaprek aphan neli kelangdamji, anu kaprek kaprek aphan neli mema henoma pu pudamji ason thangta ave. Athe pilo pulo tangte aparty si henolo pulo tangte lake kadokave aphan tame isi langdamlo pulo tangte lake kechokchelo, kehoihelo lapen kasulilelo pusi neli mathadamlo. Jeneba isi erong atharve, erong atharve, atharve arong thepiklo, atharve arong the-olo, athe dopiklo, lapen ke atharve pathe langmesen tahai, seta lake ongdung athe kedok ma kethor ma pu kechomatji pu aphan pulote, athe tin ma chomat en nangne. Erong atharve kedok kethor kechini aphan ke, ethe le chomatdet anta chok, ethe le chomatdak anta, la erong atharve ke kedok ma kethor ma pu ke chinidamdeji. Lason thaksi aparty aphan, Kathar sangho aparty aphan ke chokche heno lapen ke sulile, lapen ke lake nahok ta pele thekthe pu chinidetlo pulo tangte, kadokave aparty aphan ke anu anu aphan neli ka-study si jokplotlo. Lapulo jo. Lasi APHLC J I Kathar aro atum ke tharve arong ason, lapen ke tharve athe ason. Kechomat verji akenangsot thangta ave, ethe le chomat anta, la erong atharve aphan ke kedok kethor lake chinidetpo. Nangli kipuji pu abang ke APHLC along J I Kathar aphan chot kali nangli ning kedokde. Aparty amonit do-an mata ning dokde lapu ma? Lapulo, je erong atharve neli pulo mati di. Erong atharve along ke athe le do-o seta. La erong atharve along athe le do-o seta me la atharve aphansi la thordak pu chinidetlo. Chomatdet aphi pen ekdom kethor kecheng, ekdom e-ar de prat atharve lo pulo tangte, lake ongdung athe aphan tame lake thordak pusi pupo. Lahelo. Nangliphan ke-ongdung arni kaprek kaprek social media along kaklanglo. Nangli ladak jasemet Borpung an ahavar pen ta nangli monit kevan do. Pen kaprek kaprek ahavar pen ta nangli monit kevan an ke lake kevan binong kali, tangka aphan chot lapen fake mass joining pusi nangliphan akoi kipi do. Laso aphuthak ko-an ahok lo? Lake J I Kathar group atum neliphan nangkepu, nangkebok abidi thekthe ansi lake lamlun kepinchong chot alam. Ahut isi neli akehai J I Kathar pu along neli dodunlo, kam klemdunlo. Haladak neli dobom ahut kaita J I Kathar group APHLC aphan mass joining pilo. Arnisi isi angbongsi longpho longthrok mass joining pilo, bang pharo pharo, bang suri suri mass joining pilo. Halabangso neli J I Kathar along neli kam klem ahut, neli pusi neli pendak de seta un. Athe halabangso ahut ke APHLC atum fake mass joining pu pu ma? Pupe. Van thutha, pa-join thutha, pavang un nanglang pusi pu. Di, pini arni neli hadak ke dodundedetlo, klemundedetlo, neli atum aphan ke pilo pulo tangte koi tekang roklo, heno pu chinisi koi tekang roklo. Pini neli akehai Doctor Tuliram Ronghang sir along neli vanglo, nangcherapdunlo. Neli monit an ke haladak pen alaphrang J I Kathar along kepa-join amonit an ke ako pini akehai Doctor Tuliram Ronghang sir along neli chevan theilo. Te kopilo fake dolang ke? Thangta fix avelo, halaso amonit chevan-et apotsi nangchekhangdun un-edetlo alangtum. Koso alangtum nangkhang unpo, ne than jokplot. Athe alanglitum kejaponsi kechokchedet, kejaponsi alangtum nahok ta peleledet pulo tangte nephan aduk nangpi nangnelo lake. Lasi fix, fax pu akam avelo lake. Kevangji si a-line dopiklang. Nangtum fix puji nangpudunnon, ajat nangpuji nangpudunnon, monit ke bang vangbompo, vangbompo, vangbomlo. Pini ta bang 200 sose amonit pini ta join lo. Ante fix nang latum. Fix kali. Lasi J.I. Kathar group atum ke voter ID ave atum la phone pa-ot kraipo. La social media along bang aphan pangton thap rel chalo. Mo election apor lo tangte keremdunji ke he latum lipo. Latum ke social media along haidetji, kachehokji, khana choji, avu jokji aphrang, result klangkle kan, khana choji atum ke. Setame mo kejut apor ke latum kerem par eprat liji. Lake Sankur chini, neli le ke puchot akam lilo, lake rat si pulo, lapen rat atum chini peme aso alam ke. APHLC pen Congress atum non alliance doji pusi pulo. Laso aputhak nangli ahin pen pisi puji, latum alliance dokok aphi nanglitum BJP aphan nangparemdetji ma? Alliance le donon, ajat a-line le donon seta BJP aphan ke kunu poidhe ta parem un-e. Double alliance le do seta parem un-e. Ahok alam lo. Lapen Karbi Anglong arat APHLC atum alliance doji Congress pen. Karbi arat atum alliance pu along ludun alang ma? Lasi ako jongsi alliance dodun a-Karbi atum, a-Congress along cherapdun a-Karbi atum pulote neli puji abang ke kilu thektik a-Karbi lo. Pilo pulo tangte, pini Karbi Anglong kephalangno det, pini Karbi Anglong labangso homoisa kevan-o, kecheso nangkejok het ke, laso bemar kevan komatlo? Congress kedo ahut pensi laso bemar vanlo. Pini ke Congress atum kepasa-ur adim, Congress atum kepater adim si akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan saphalap nangji pusi, non amatsi nangpangthir-et nangji pu. Itum Doctor Tuliram Ronghang sir ke non ta pudampik alam kalilo. Rat kehangjo, rat kachiningri pen abang non sapha pibomlo ke. Seta APHLC atum abang ke sapha serarak nangji. Non amat sapha serarak nangji kalite theng chethengdun nang, chechokdun nang, hulusturdun nang, huridun nang pulok. Ta CM sir abang sapha bomlo, pame bomlo, klem bomlo. Seta kepater ke komatlo, Congress atum si kepater. Pini PGR, VGR alam, non lam pethe veret, pethe veret. Komat kedo ahutlo PGR, VGR along kecheso kepabuihup? Alangtum kedo ahut kopilo klemkledet? Non Doctor Tuliram Ronghang sir kedo ahut si nangsi klem nangji pu arbok hup lahelo ma? Si Karbi atum ke dak helo kamatha dam nangji, isi kechok amde ta dak helo kedo. Lasi Congress aphan chohang bom pulo tangte Congress ke keche support amonit lo. Congress ke keche support lo. Lasi Congress aphan ke support atum an ke det kechepavir atum lo. Kecheso vangpakpo, amia vangpo, anok lang atum vangpo, bang kecheso nangpavang pakdetji aphansi Congress ke ha kechengsi pen akam klem. Pen eson alam dolang, tumi di kenungve, tumi nungve along, APHLC J.I. Kathar atum, a-group atum pulo, PGR, VGR tharlele tik ke netum sangse pu. PGR, VGR alam ke APHLC atum ke chejokdun nangne. APHLC atum ke chejokdunri. Neli methang ta kedobom ahut, APHLC kedobom ahut kopilo J.I. Kathar pu. Halaso ahut ta pu, kechengsi ta pu, pini an ta pu je. PGR, VGR kachesong along ke lake itum chejokdun nangne. Lake itum akam kali pusi J.I. Kathar pu. Ha kecheng ahut ta. Lake ASDC Youth Front atumsi bang keklem apot, bangsi lake keklem apot itum inong avedetji apot, itum dak chejok nangne pu. Ha kecheng ahut ta pu. Lapen non het ta pulo. Labangso PGR, VGR along kachesong along itum patebokdun nangne, chepehelodun-o nangji, la Angtong atum kachesong, la Litsong atum kachesong ke lake itum dak ke cherapdun nangne. PGR, VGR non, ajat VGR non, itum dak ke petebokdun nangne pusi, ko-an ne monit kachekhang, ko-an ne monit atum latum kachebai. Ante PGR, VGR pini APHLC atum hang jojo ke therak thek nang. Bang keklem along kipudun ta kipudun to ta do. Lapen jongsi bang akam jongsi klem pachundetlo pulo tangte pu arlo pen bang arli kechi-endunji pu. Labangso a-double standard keklemji pu abang ke Karbi Anglong ta lulelo non abang ke. PGR, VGR kachesong ke APHLC atum lake ahokpet abang ke, arlo arlo abang ke PGR, VGR along alangtum tharle nangne pu. Lasi Akhil Gogoi, J.I. Kathar, Lurinjyoti Gogoi atum damphlut pen APHLC chetherak re ma hadak kepudam. Netum ke nangtharlele, netum ke nangklum aphan nangpadamji pupe le, netum ke lason ke kaheno ke nangklemkle nangtum akhei aphan pusi keche aphan pudam. Solangdo arat chini, Karbi Anglong arat chini. Therak tha laso alam abangke. Lasi Karbi Anglong arat chini non. J I Kathar pu amonit ke double standard si keklem. Lake ne chini pamelo. Lasi pini non party ta alangtum che-divide-etlo. APHLC ta kachithi non. Seta rat atum chelang-ong, lata ethe alam ne rat pachinipo. Komane, komana APHLC kedolang kangtung atum dojilang, banghini bangkethom ta dojilang pulo tangte APHLC ke non ke Angtong Ingti anchotlo. Angtong Ingti si otpondok anchotpo APHLC ke. Non J I Kathar ke lake APHLC kali. Penap konat nangponji ne. Lasi APHLC aphan chinghonduk pulote komane komana inut banghini chinghonlang pulote Angtong Ingti along helo APHLC ke kepareng verji ke. Lasi Karbi Anglong arat chini non.